Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Epril 2025, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Mondhúr Munifarar Rohingyar sisbis ókkolóre gorér lutfat Mogor dhaye. Arkanot decítta ókkolóttun din din cíkar wala bana forer Maembungor. Mog bagiye bondó banai laikké dé endilla militari foribar hodúnore diyé wafes eri. Bangladecór torfóttun hár thaimor mazé Bormar decíttar fúañti táki zaibou hoi elan Bangladecór. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Mondhú elakar mazé Mog bagi loi militari kaunsil loiyóre zobordos larái ói accíl dé, íbar mazé becá-becí Rohingya ókkolóre farattún nelai di begóror uore begór banaiyóre ocántir zibon banai aái baade kessú Rohingyare ehónor thaimor mazé nizor farar mazé nizoré wafes gólai dileyó Mondhúr Munifara hoóde yíanor Rohingyare aijó foijjonto cántir torof loiyóre nizor farat nizor góror mazé Mog bagir torofóttun wafes nodedde yíanoré Arkanottún perecanir sáte ARC Rohingya midiyar mazé riport diyóre aiccé. Arkan raijjo Mondhúr Munifarat asé dé Rohingyar górbarit asé dé kimoti sisbis beggúnoré Mogor dhaye aiyóre lutfat gorí, dhahañti gorí, suri gorí lizar goi dé yíanoré sugúe dekké dé endilla ekzone perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanottú góror mazé asé dé kimoti betari, soula dó, fen ókkolór dó, birali thúni aró oinno sisbis ókkolóre Mogor dhaye aiyóre góttun lizar goi dé yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanottú ehónor thaimor mazé Munifara Rohingya ókkolóre cántir torof loi wafes laiyó noder. Ehón Munifara Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanottú Munifarar malfottor ziín lutfat goré íinoré Mondhú dó Bútirong elakar mazé Mogor dhaye liyaiyóre besakina gorédde endilla hóbor ókkoló neliyóre aiccé. Ar dhákor torofóttun kessú Rohingyar zimmadar ókkol Mog bagir loiyóre milizuli ham gorí aiyédde yíanolla buliyóre boóut dhíla hotábatará ókkol sosiyal midiyar mazé fóilar én hoiyóre Arkanor uggúa zimmadaror torofóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé AEN Mondhú riport. Arkan raijjor mazé decítta asé dé ítara din din Maibongor cíkar wala boni aá foredde yíanoré Arkanor cóor ókkolór torofóttun perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Mog bagir torofóttun kobza gorí laikké dé cóor ókkolór mazé Maibong ókkol gañçaiya asé dé yíanolla buli decítta ókkol totor hári tuaibólla murát zade thaimor mazé becá-becí decítta ókkol Maibongor cíkar óiyoré théng ókkol síri zargoi dé yíanoré yó Arkanottún perecanir sáte Western Newsor mazé zanaiyóre aiccé dé yíanottú ehónor thaimor mazé bazar wegera decítta ókkol zaite foijjonto dhooror mukabela ói aá foredde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanottú decítta ókkol din din morar cíkar wala boni aiyédde yíanottú gáil óiyoré théng át síri zargoi dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Western News riport. Arkan raijjot militari kaunsil loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos larái ókkol óiyoré accíl dé íbar mazé Arkanor Mimbra cóororé Mog bagir torofóttun kobza goríyoré militari foribar hodúnoré gereftari gorí laikkíl dé ítararé Eprilor 13 taríkor hálotor mazé 170 zonoré wafes eri diyé hoiyóre ULA Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé tará baade Arkanor mazé honó dhaiyóre hókumot goittó nodibó. Cántir torof loi Arkanoré tará goríyoré Arkanor mazé azadir sáte ham ókkol gorí zaibou hoiyóre Mog bagi ókkolór torofóttunó elan gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé Nerinzara riport. 28 tarík Marc 2025-or hálotor mazé Bormar decór Mandalay hoóde yíanor mazé búsal ónor zoriya 4000 foijjonto Bormar decíttar moot óiyoré 6000-or uore Bormar decítta ókkol gáil óiyoré becá-becí decíttar górbari lustan ói aiccé dé yíanolla buliyóre Bangladecór torofóttun becá-becí perecani zahér goríyoré Bormar decíttalla modot ókkol gorí zadde yó asé. Aziya 15 tarík Epril 2025-or hálotor máze yó Bangladecóttun Bormar decór máze malfottor foóñsai dibou de, éçe bútore hombol, mocóri, sáf faní edde hána fina aró oinno cis bis ókkol foóñsai dibou de yiánoré Bangladecór toitta hókumotor zimadar Dhaktor Muhámmod Yunusor zimadar ókkolor torfóttun elan gorí aiccé de yiánoddú hár thaimor máze Bormar decítar fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibou de yiánoddú Marc macór 30 taríkor hálulóti 12 tarík Epril foijjonto Bormar decítalla modot ókkol foóñsai diyé de yiánoddú dhaktor ókkol Bangladecóttun Bormar decítar elacolla foóñsai diyé de yiánoré yó elan gorí aiccé de yiánoddú ar dhákor torfóttun Malaysiar hókumotor Praim Ministar Anuwar Ibrahimor torfóttun elan gorí aiccé de Eprilor 17 taríkor hálotor máze militari zimadar Min Aung Hlaing loiyóre boiçók uggúa mocra gorí zaibou de yiánoré yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yiánoddú Thailenor torfóttun hár thaimor máze Malaysiar fúañti tíyaiyóre Bormar decítta ókkolólla bóli báfa sinta gorí zaibou de yiánoddú ASEANor úkkuça hísafe Malaysiar torfóttun ham gorí zadde yiánolla bóliyóre Bormar decór cántire hár thaimor máze Malaysiar torfóttun saá de yiánoré yó Malaysiar Praim Ministar Anuwar Ibrahimor torfóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye de Bangladesh DMG report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.